Holokaust 7. razreda sam nekako preživio, a 6 godina kasnije našao sam se pred sopstvenim historijskim da ili ne. I ja sam odlučio. U 7. razredu sam neočekivano postao ekspert za ruski jezik i za istoriju. Postojao je sasvim opravdan razlog mog zanimanja i za jedan i za drugi predmet. Daleko ljepši vezan je za ljubav prema ruskom jeziku. Tek svršena i savršena profesorica ovog predmeta našla je da pripravnički odradi baš u mojoj školi. Imala je 23 godine i sve ono za čim su normalni dječaci žudjeli. Zvala se skoro kao jedna sovjetska rijeka. Onako poželjna sa svim talasima i virovima, ostajući dosljedna svom imenu, ostavljala nas je bez daha. A po završetku školske godine je mnoge ostavljala i na polaganje. Mene je vjerovatno s razlogom izdvojila i vodala na takmičenje iz ruskog. Ja sam za divno čudo svuda blistao. Vidno me je zavoljela, a meni je bilo neprijatno. S druge strane, što se istorije tiče, tu sam ekspert morao da budem. Ako je ono iz ruskog bilo iz ljubavi, ovo sa istorijom je bilo skroz dijametralno. Prosto, istoriju nam je predavao sam Hitler, zvani Hića. Govorilo se da je po izvršenju samoubistva bio negdje živ, a mi smo eto znali i gdje. Imao je čak i Hitlerove brčiće. Sve se uklapalo. Prijetio je da će jedinicaše povješati, a ostale za svaki slučaj strpati u logor kako bismo u 8. bili bolji. Još tada sam se posredstvom razmene adresa iz nekog đačkog lista dopisivao sa Nadeždom, pravom pravcatom Ruskinjom iz Lenjingrada. Za profesora istorije ovo moje djelovanje moralo je da bude u strogoj ilegali, za razliku od profesorice ruskog, koja me u tome potpuno podržavala i nekako mi se zbog toga još više približila. Premro sam od straha kada smo kod Hiće u 8. razredu došli na 1948. a naročito kada sam izabran da predstavljam školu na takmičenju Tito, revolucija, mir. Već sam znao da mi nema druge i da ću pred odlazak na Goli otok morati da priznam da sam kriv. Svako moje pismo adresirano na Rusiju završavalo se riječima "Ja tebja ljublju". Doduše, ovo se više odnosilo na Nadeždu, ali ona je Ruskinja. Za pomamne je metafora bila više nego jasna. A ja sam Nadeždu toliko volio da bi za nju bez pogovora dao cijelo crnogorsko primorje. Koliko bih tek bio ispred svoga vremena u krčmljenju tog najegzotičnijeg dijela države u dilu sa Rusima. Tada jednom gotovo neprimjetnom i samo meni znanom Ruskinjom. Mogu da zamislim danas kroz sve te nazive upleteno njeno ime. Ada Nadežda, Nadeždina rivijera, Nadeždini horizonti, Boka Nadežda. Onako nježna, plave kose i očiju, ni izdaleka me nije djelovala zlokobno da bih morao da se nje odreknem. Kao rezultat naše konspiracije još više smo učvrstili Inforbiro. I sve bi to bilo u redu da naš Hića nije bio zaljubljen u moju dragu profesoricu ruskog. Ona je o meni i Nadeždi znala taman toliko da sačini 2 obimna dosijeja. Hića bi bio u stanju da je muči dok sve o nama ne prizna, odnosno napiše, a tek onda bi joj pružio satisfakcion što je ovo od njega već počela serijski da dobija. Iz bezbjednosnih razloga bilo je poželjno da se prebacim u drugu školu. A do mature sam promijenio i sve ostale škole na prostoru svoje opštine samo da bi zaturio svaki trag. Sa Nadeždom sam se dopisivao i u vojsci, gde je tek izazvan pravi skandal. Oficir za bezbjednost je zaplenio jedno moje pismo koje sam namjeravao da otpremim za Rusiju i preveo ga tako nakaradno da sam odmah zaglavio u pritvor. Sve nježne reči svijeta upućene onoj koje se voli, čitane vojnim jezikom, izgledale su najblaže rečeno kao poziv na rat do istrebljenja. Najstrašnije nešto što je moglo da se desi, desilo se. Iz jednog pisma na pretres kod bezbjednjaka, pored sličica ruskih pjesnika ispala je jedna žvakaća guma. Što se ruskih pjesnika tiče, nekako sam i prošao jer su svi bili pokojni, sudeći po tome što su ispod njihovih imena stajale po 2 godine,
od do. Ali otkud u ruskoj koverti američka žvaka Brooklyn? I to još pljosnata. Ali ni takva nije mogla neopaženo da se ubaci u vojne redove kao veza za unutrašnje djelovanje neke kontraobaveštajne službe. Ovdje je put izdaje osujećen i drastično sankcionisan. Žvaka je u tajnosti komisijski spaljena, tako da ni njen božanski ukus peperminta nijesam osjetio, a mene su strpali iza rešetaka. Bilo je pitanje koliko sam ovakvih žvakaćih od nje dobio i kakve li mi je tajne poruke njima slala. Jer nijesam mogao da objasnim našu povezanost sa sovjetskom podmornicom S-363 koja se baš tih dana nasukala u blizini švedske pomorske baze. Po izdržavanju kazne pritvora čekalo me novo pismo od Nadežde, ali i streljački stroj pred kojim je ad hoc trebalo da budem izveden. Na njeno pitanje iz pisma da li želim da nastavim podrivanje temelja Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, pred svima sam morao da izjavim ne. A njeno stvarno pitanje je bilo da li želim da se oženim njom. Za bezbjednost tu nije bilo razlike. Tako je veliki Sovjetski savez po drugi put u svojoj istoriji dobio negativan odgovor. Nje, nje, nje.